Mein Bruder ist ermordet worden von einem Radikalist, ein Dschihadist. Der kam aus, gerade aus dem Bilger-Reise. Er hat den Gott von ISIS beschimpft, nur. Und unsere Regierung, sie sagen, dass wir gegen ISIS, ja, und sie machen das. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe das nicht. Überhaupt nicht. عضو بحزب شيوعي اردني طبعا بدي احكي اول شيء انه الاسلام ملوش دخل وملوش علاقه بموضوع قتل ناهض بس الافكار الداعشيه اللي قاعده بتطلع من يعني من تربيه الاطفال نفسها والناس اللي عم بتربي اطفالها على الفكر الداعشي على الفكر الارهابي على الفكر الدموي هي اللي بتخلي تطلع مجرمين وارهابيين واحنا طبعا كشعب اردني احنا ما من دين ابدا للمسلمين لا احنا من دين داعش احنا من دين كل واحد بايد داعش وكل واحد بيحكي الله لا يرحم الشهيد ناهض حتر شهيد واللي بدي احكي اخر اشي انه احنا بنفدي الاردن قلبنا مسلمين ومسيحيين وما في فرق بيناتنا وداعش هي الارهاب بس Ich glaube, wir sind nicht so abgeschirmt oder abgeschnitten von was ist gerade passiert in der ganzen Region, Syrien, Libanon, Irak und so weiter. Wir sind mittendrin. في تاريخ الأردن والعروبيين والشرفاء لكنه يوم أبيض في حياة ناهض حتر. You know, I am a Muslim, I'm not a Christian, and I'm here to support this candle lighting. Why was he killed? I don't know. But this united us instead of dividing us, and it will keep uniting us. Nahed al-Urdun! Nahed al-Urdun! Nahed al-Urdun! Nahed al-Urdun! Nahed al-Urdun! هو الأردن ناهد هو الأردن هو الأردن وبدون ناهد راح ينكسر الأردن بدون ناهد لا الأردن لا الأردن لا الأردن كلنا ناهد كلنا الأردن كلنا ناهض وكلنا الاردن شو انا بالعكس باكد انه انا ما كنت مع ناهض حتر لكن انا ضد موته وضد انه اصلا يعاقب بالطريقه هاي ولو في قانون بده يعاقب الكل ما يعاقبش بس ناهض حتر يا mein Bruder ist ein Mensch der sagt Jordanien ist ein säkular Staat sie soll so bleiben sie sollen so leben er will nicht anders als das ist seine Botschaft Für die ganze Welt, er will nur, dass wir zusammenleben in einem säkularen Staat. Und nichts anderes.